Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни паян Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Татьяна Вашуркина. Ырӑ кун пултӑр, Александр Николаевич. Хыпар издательство ҫурчӗ паян вӑл, чӑннипе каласан, республикӑри чӑвашла тухса тӑракан пӗтӗм хаҫат-журнала пӗтӗҫтерсе, пӗрлештерсе тӑрать. Эсир кӑларса тӑракан кӑларӑмсене аса илер-ха. Тӗрӗсех, вунӑ хаҫат-журнал кӑларса тӑратпӑр эпир паянхи куна. Вӑл пирӗн чи пӗчӗккисенчен пуҫласа ача садне ҫӳрекенсем валли эпир журнал кӑларатпӑр. Малалла пирӗн унта аслӑ ӳсӗмрисем валли, кӑшт аслӑраххисем валли «Тантӑш» хаҫат, ҫамрӑксем валли «Ҫамрӑксен хаҫачӗ», «Самант» журнал, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли «Хресчен сасси», чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗсем валли «Чӑваш хӗрарӑмӗ» хаҫат, Тата мӗн асӑнса хӑвармарӑм. Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх яланах ӗнтӗ вӑл кунта. Унсӑр май ҫук паллах. Арҫынсем те, хӗрарӑмсем те кирлӗ сӗнӳ-канашсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Тата, паллах, пирӗн тӗп хаҫат, мӗнпур чӑвашӑн тӗп хаҫачӗ, вӑл Хыпар хаҫат. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 113 ҫул ҫитрӗ. 113 ҫул вӑл ун пек пысӑк историллӗ хаҫатсем пирӗн республикӑра ҫук, анчах унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра та мар, Раҫҫейпе те вӗсем питӗ сахал. Ҫавӑнпа та хыпар пирки калас пулсан, вӑл хӑй кӑна мар, хӑй кӑна тухса тӑмасть. Унсӑр пуҫне вот ҫавӑн пек йышпа, пысӑк йышпа хӑйӗн йӗри-тавра ачисене пухнӑ теме пулать паянхи куна. Ҫапла сирӗн издательство ҫуртӗнче ӗҫлекен пысӑк туслӑ йыш ҫакнашкал пысӑк йышлӑ хаҫат-журнал кӑларса тӑрать. Тахҫан темиҫе ҫул каялла, аса илес пулсан пӗр ик-виҫ ҫул каялла пулас, Шупашкарта пурӑннӑ май эп сирӗн хаҫатсене тӗрлӗ киосксенче туянаттӑмччӗ. Чӑваш пичет киоскӗнче калӑпӑр ытларах вӑл юнашарах пулнӑ май унта ирхине туянма пулатчӗ. Шел пулин те, иртнӗ ҫулсенче туянма, тупма май ҫук. Мӗн пулса тухрӗ? Арсений Николаевич, кунта ӗнтӗ пирӗн вулакансем тен пӗлеҫҫӗ те, асӑрхарӗҫ те эпир пӗлтерӳсем те патӑмӑр, радиопа та пӗлтертӗмӗр. Лару-тӑру мӗнле пулса тухрӗ? Чӑваш пичет, Чӑваш пичечӗ вӑл акционерлӑ пӗрлешӳ йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ вӑл акционерлӑ пӗрлешӗвӗн. Паянхи куна йывӑр лару-тӑрура вӑл хӑйӗн киоскӗсене хупнӑпа пӗрех, вӗсем ӗҫлеменпе пӗрех, пирӗн хулара кӑна мар, нумай районсенче хупӑннӑ та киосксем. Паллах, пирӗн валли, хаҫатҫӑсем валли ку йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Мӗншӗн тесен малтан пирӗн вулакансем хаҫатсене почта уйрӑмӗсенче паллах ҫырӑннӑ, почтальонсем урлӑ. Унсӑр пуҫне йӳнӗрех хакпа чӑваш пичетӗн киоскӗсенче илсе тӑма пулатчӗ. Унта вӗсем хӑйсем пырса илсе кайма каятчӗҫ хаҫатсене. Унта укҫалла та тӳлесе илме пулнӑ тата унсӑр пуҫне ҫырӑнма та пулнӑ. Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Унта хакӗ кӑшт йӳнӗрехчӗ. Халь шел пулин те ун пек майсем ҫук. Хулара пурӑнакансем пирӗн пата, хамӑр пата пичет ҫуртне килсе ҫырӑнма пултараҫҫӗ мӗнпур кӑларӑма. Тӗслӗхрен, пирӗн хыпара, хыпар эрнекун тейӗпӗр, унӑн хакӗ 370 тенкӗ тетпӗр пулсан, пирӗн патра хамӑр пата килсе ҫырӑнсан, кашни эрнере хыпар тухнӑ кун пирӗн пата килсе илсен, ҫур ҫуллӑх хакӗ те 150 тенкӗ кӑна. Енчен те юнашар пурӑнсан вӑл меллӗ пуль-ха, анчах та хула тӑрӑх пырас пулсан, транспорт хакне шутласан, тен, вӑл хаклӑрах та тухма пултарать пуль. Ҫавӑнпа та ахӑртнех почта уйрӑмӗсем урлӑ ҫырӑнни ҫӑлса хӑварма пултарать пуль. Яланах хут ҫинче пичетленекен хаҫата вулас текенсене. Паллах, паллах, чи меллӗ меслет ӗнтӗ вӑл почта уйрӑмӗсенче почтальонсем урлӑ ҫырӑнса илесси. Унран лайӑх мел паянхи куна шыраса тупайман та тупаймаҫҫӗ те пуль тесе шутлатӑп. Уйрӑмах ялсенче пурӑнакансене пушшех те ним те сӗнме пултараймастпӑр урӑхла вариант ҫапла пулса тӑвать. Паянхи куна хальлӗхе ҫавӑн пек. Анчах та пур питӗ пуҫаруллӑ предпринимательсем, хӑйсен ирӗкӗпе вӗсем пирӗнпе килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Хыпар издательство ҫурчӗпе калаҫса татӑлатпӑр та, килӗшӳ тӑватпӑр та. Вара вӗсем Шупашкара эрнере пӗрре кунта килеҫҫӗ те хӑйсен хаҫачӗсене илсе кайса параҫҫӗ хӑйсен ӗҫченӗсем валли. Ун пек мел пур. Унта хаклӑ йӳнӗрех те пулать. Вӗсем Шупашкарта, Шупашкарти халӑх миҫе тенкӗпе ҫырӑнса илет хамӑр патра редакцире, ҫав хакпах ҫырӑнса илеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах. Ытларах ял ӗҫченӗсем, ҫав ял хуҫалӑх ӗҫӗнче ӗҫлекенсем е уйрӑм предприниматель патӗнче ӗҫлекенсем, вӗсен май пулса тухать йӳнӗ хакпа вӑхӑтра пирӗн хаҫатсене илсе вуласа тӑмашкӑн. Ҫырӑнтару тапхӑрӗнче ытти ҫулсенче ҫакнашкал вӑхӑт пулаканччӗ. Калӑпӑр, эрне, уйӑх хаҫатсен ҫырӑнтару хакӗ кӑштах йӳнелсе илетчӗ. Халь ун пеккисем пур-и? Александр Николаевич, шӑпах паян майӑн 16-мӗшӗнче, ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа 26-мӗшчен вунӑкунлӑх акци иртет. Почта уйрӑмӗсенче йӳнерех хакпа ҫырӑнса илме май пур пирӗн хаҫат-журналсене. Питӗ меллӗ вӑл, ҫавӑнпа ман кунта куракансене, вулакансене пурне те йыхравлас килет. Ҫав майпа усӑ курса йӳнӗ хакпа ҫырӑнса юлӑр тархасшӑн. Кирек мӗн каласан та хаҫата хут ҫинче вулакансем вӗсем те ытларах аслӑ ҫулхи, аслӑ ҫынсем. Ҫамрӑксем интернет уҫлӑхӗнче вулама тӑрӑшаҫҫӗ, хыпарсемпе паллашма ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫав шутра сирӗн хаҫатсен те электронлӑ варианчӗсене ҫырӑнса илме пулать ҫапла вӗт-ха. Ку вӑл меллӗрех, хаклӑрах е мӗнлерех? Ҫук, вӑл хакӗ, Александр Николаевич, хаклӑ мар, йӳнерех паллах, анчах та алла тытса хаҫат вуланине мӗн ҫитет? Тата эсир каларӑр кунта ҫамрӑксем ытларах интернета сулӑнчӗҫ терӗр. Ман кунпа килӗшес килмест. Мӗншӗн тесен ҫу уйӑхӗнче, ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пирӗн хамӑр патра хыпаризаци ҫуртӗнче эпир ҫамрӑк юнкорсен слетне йӗркелерӗмӗр. Ик ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫав шутран педагогсем те 150 ача пуҫтарӑнчӗҫ. Унта хамӑр Чӑваш Республикинчен, аякри районсенчен те, Пушкӑртран та килсе ҫитрӗҫ чӑвашла ҫыракан ачасем. Тутарстанран пысӑк делегаци килнӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн пата килсе хавхаланса хӑйсен хайлавӗсене, сӑввисене яра-яра параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман пурте интернета, пурте вӗсем паллашнӑ паллах интернетпа, апла пулсан та вӗсем хаҫата шанаҫҫӗ. Малалла унпа туслӑ ҫыхӑну тытасшӑн. Ну, ку, паллах, савӑнӑҫлӑ хыпар. Тен, эпӗ оптимист. Ну, ҫапла пулмалла та, унсӑр мӗнле-ха. Хаҫата электронлӑ майпа ҫырма пулать терӗмӗр. Тепӗр тесен, шутлатӑп та, мӗншӗн ҫырӑнмалла? Сирӗн вӗт-ха сайтсенче хаҫатра пичетленекен хыпарсен тӳлевсӗрех вӗсене вулама пулать, ҫапла мар-и? Ҫапла мар, Александр Николаевич, мӗншӗн ӑнлантарса паратӑп мӗншӗн. Мӗншӗн тесен сайт вӑл вӑл оперативлӑ информаципе тивӗҫтерет халӑха. Унӑн тивӗҫӗ паянхи саманара ҫавӑн пек. Пирӗн журналистсем тухса кӗреҫҫӗ, информаци ӑҫта-тӑр кайса килеҫҫӗ, ҫав самантрах вӗсем вырнаҫтараҫҫӗ хыпар. Кам, ӑҫта, мӗскер пулса иртнине кӗскен ҫырса параҫҫӗ. Ҫав хыпар пирӗн е ытти хаҫат икӗ кун е пӗр кун каярахпа тухать. Пирӗн журналистсем хӑйсен ӗҫне питӗ тӗплӗ тума хӑнӑхнӑ, ҫавӑнпа та хыпарпа кӑна паянхи кун никама та тӗлӗнтерейместӗн, мӗншӗн тесен тӳлевсӗр информаци питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн журналистсем информаци кӑна памаҫҫӗ, информацие кӗскен кӑна, унсӑр пуҫне вӗсем аналитика тишкереҫҫӗ. Ҫав ыйтупа тухса кӗнӗ мероприятие те унӑн историне аса илеҫҫӗ. Мӗнлерех пулнӑ ӗҫ пӗлтӗр тейӗпӗр, ҫитес ҫулта мӗнле плансем тата ытти те. Ҫавӑнпа та кун пек тишкерӳллӗ материалсем хаҫатра кӑна вулама пулать. Интернетра сайта эпир вӗсене лартмастпӑр. Апла пулсан хыпар-хӑнара вӑхӑтлӑ пӗлес тесен, унпа тӗплӗн паллашас тесен, паллах, хыпар хаҫата хӑйне ҫырӑнса илмелле. Тӗрӗсех, Александр Николаевич, мӗншӗн тесен пӗтӗм оперативлӑ информаци, тишкерӳллӗ информаци, статьясем Хыпар хаҫатра кӑна вуласа пӗлме пултарать. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ Хыпар хаҫат пирӗн кашни килтех пулмалла, кашни сӗтел ҫинчех, кашни ире пирӗн Хыпар хаҫатран пуҫламалла тесе шутлатӑп. Ҫапах та ҫырӑнтару тапхӑрӗ пынӑ май пӗлес килет. Ҫырӑнса илекенсен шучӗ, йышӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл мӗнлерех ӳссе чакса пынине калама пулать-и? Пулать, Александр Николаевич. Вот тӗслӗхрен Тетте журнал чи пӗчӗккисенчен илетпӗр те. Вот Тетте журнал нумай пулмасть кӑна 2000 тиражчӗ. Юлашки ҫулсенче эпир самай питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр, ятарласа ӗҫлерӗмӗр. Ашшӗ-амӑшӗсемпе, аслашшӗ-кукамӑшӗсемпе, мӗншӗн тесен ялтан килнӗ асламӑшӗ-кукамӑшӗ питӗ хуйхӑратчӗ. Хӑйсен мӑнукӗсене чӑвашла вӗрентесшӗн вӗсем. Анчах та мӗнле вӗрентмелле? Кунта тетте пулӑшма пултарать. Мӗншӗн тесен пирӗн унта материалсем тата ыттисем чӑвашла та, вырӑсла та икӗ чӗлхепе эпир паратпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ усӑллӑ. журнал. Вӑл асламӑшӗ-кукамӑшӗсене, ачасене, мӑнукӗсене чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш чӗлхипе паллашма май туса парать. Ҫавӑнпа та пурне те сӗнес килет ман ӑна. Ман шутпа тӗп тӗрӗсе хутӑм, мӗншӗн тесен енчен те пӗчӗккисенчен пуҫламасан пирӗн кайран ҫамрӑксен хаҫатне те, чӑваш хӗрарӑмне те, Хыпара та, Тантӑша та ҫырӑнса илекенсем пулмасса та пултарӗҫ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ пирки калас пулсан, ҫамрӑксен хаҫачӗ кашни ҫур ҫулта пиншер ҫын хушӑнса пырать вулакансем. Кунта та цифрӑсене илес пулсан, вӑл сахал мар. Мӗншӗн тесен калаҫу вулама пӑрахрӗ теҫ халӑх. Анчах та цифрӑсем урӑххине ҫирӗплетеҫҫӗ. Апла пирӗн вулакансем чакмаҫҫӗ, вӗсем пирӗн пата хушӑнсах пыраҫҫӗ. Татьяна Тавтапуҫ, паянхи тӗлпулура эпир те, пирӗн куракансем те ахӑртнех хӑйсем валли усӑллӑ та кирлӗ хыпар нумай пӗлчӗҫ тесе шутлатӑп. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр, малашне те тепӗр тӗлпулуччен сывпуллашатпӑр. Пирӗн паянхи кӑна Татьяна Вашуркина пулчӗ, вӑл Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ. Тепӗр тӗлпулуччен сывӑ пулӑр.